Le cri déchira la nuit comme un coup de feu dans le silence oppressant de la maison familiale. Perché sur les collines de Provence, tu n'es pas mon fils. Les mots de mon père, Henri, résonnèrent dans ma poitrine. Plus lourd qu'une sentence de mort. Tandis que je serrais les poings. Le sang bouillonnant dans mes veines. Et dans ce chaos, Benjamin, mon frère aîné, se tenait là. Immobile, les yeux baissés. Déjà piégé dans les filets d'un mariage arrangé qui n'était qu'une prison déguisée en salut. La pluie martelait les tuiles anciennes de la masse en pierre. Comme si le ciel lui-même pleurait sur notre lignée maudite. J'avais 25 ans. Sacha Duval, le fils cadet d'une famille de vignerons provençaux qui avait survécu à 2 guerres mondiales. À la phylloxéra et aux caprices du Mistral. Mais qui fléchissait enfin sous le poids d'un secret trop lourd à porter. Ce soir-là. Dans la cuisine aux murs jaunis par la fumée des cheminées d'antan. J'avais osé. Osé avouer. Papa. Je suis gay. J'aime les hommes. Les mots étaient sortis. Maladroits. Comme un vin trop jeune qui manque de corps. Mais ils étaient vrais. Gravés dans ma chair depuis l'adolescence. Henri s'était figé. Son verre de pastis à mi-chemin de ses lèvres. Les yeux injectés de rouge par l'alcool et la fatigue. Il était un colosse. Forgé par les vignes. Avec des mains calleuses qui avaient cueilli des raisins sous le soleil impitoyable pendant 40 ans. Sa réponse n'avait pas été un dialogue. Mais une explosion. « Tu n'es pas mon fils », avait-il hurlé. Balayant la table d'un revers de bras. Les assiettes s'étaient brisées sur le carrelage. Et avec elles, le peu de lien qui nous rattachait encore. Ma mère, Élise, avait murmuré un « Henri ». Non. Depuis le seuil. Mais sa voix s'était perdue dans le vent qui sifflait par la fenêtre entr'ouverte. Benjamin, mon aîné de 3 ans, avait été le premier à bouger. Il m'avait traîné dehors. Sous le porche ruisselant. Où l'odeur de lavande mouillée se mêlait à celle de la terre remuée. Sacha, qu'est-ce que tu as fait? Avait-il chuchoté. Son visage pâle sous la lumière jaunâtre de la lampe. Benjamin était le fils parfait, grand. Épaules larges. Cheveux châtains ondulés qui lui donnaient un air de poète maudit. Il gérait les vignes avec une efficacité presque militaire. Et papa le voyait comme l'héritier. Le sauveur. Moi, j'étais l'artiste raté. Celui qui dessinait des nus masculins dans son carnet secret et qui fuyait les vendanges pour traîner dans les cafés de Marseille. À la recherche d'un regard qui ne juge pas. J'ai dit la vérité. Ben. C'est tout. Ma voix tremblait. Mais pas de regret. Non. C'était la peur qui me rongeait, peur de l'exil. De la solitude. De ce vide béant qui s'ouvrait sous mes pieds. Benjamin avait passé un bras autour de mes épaules. Un geste fraternel qui contrastait avec la rigidité de notre éducation. Papa est en colère. Mais il s'en remettra. Il faut juste du temps. Mais je voyais dans ses yeux une ombre. Un calcul froid que je ne comprenais pas encore. Les jours suivants furent un lent empoisonnement. Papa ne me parlait plus, il me lançait des regards obliques. Comme si j'étais un intrus dans ma propre maison. Les repas se prenaient en silence. Ponctués seulement par le cliquetis des couverts et les ronflements occasionnels de notre chien. Un vieux berger provençal nommé Mistral. Maman essayait de recoller les morceaux. Me glissant des plats préférés sous le nez. Murmurant des « il t'aime ». Tu sais, qui sonnait faux. Benjamin. Lui, oscillait entre la loyauté fraternelle et un devoir filial qui le consumait. Il passait des heures avec papa dans les vignes. Discutant de comptes. De dettes. De ce domaine du Val qui croulait sous les emprunts après une année de gel précoce. Un soir, alors que le soleil se couchait en boule de feu sur les collines.
Benjamin m'entraîna dans la petite chapelle familiale. Un reliquat de l'époque où nos ancêtres priaient pour des récoltes abondantes. L'air y était frais, imprégné d'encens et de poussière. Écoute. Sacha, commença-t-il, s'asseyant sur un banc usé, ses mains jointes comme en prière. Papa veut me marier. À une veuve de la région. Claire Lefebvre. Elle a 32 ans. Un fils de 10 ans. Et elle hérite d'une petite propriété voisine. Ça nous sauverait. Tu vois? Les vignes. La maison. Tout. Je sentis un froid me traverser. Plus glacial que le marbre sous mes doigts. Te marier? Pour de l'argent? Ben. Tu n'es pas un pion. Il baissa les yeux. Et pour la première fois, je vis la fissure en lui, l'amour qu'il portait à notre père. Cette dévotion maladive qui le rongeait. C'est pour la famille. Sacha. Pour nous tous. Et toi? Après ce que tu as dit. Sa voix se brisa. Papa dit que c'est ta faute? En partie. Que si tu n'étais pas comme ça, les choses seraient plus simples. Le choc me cloua sur place. Ma vérité. Mon courage. Transformé en poison familial? Je me levai d'un bond, renversant le banc avec un craquement sec. Et toi? Tu y crois? Tu vas te sacrifier pour effacer qui je suis? Benjamin ne répondit pas. Mais ses larmes, silencieuses, valurent toutes les confessions. Je sortis en trombe, courant à travers les champs de lavande qui ondulaient comme une mer violette sous la lune naissante. Mon cœur battait la chamade. Un mélange de rage et de désespoir. Comment en étions-nous arrivés là? Une famille unie par la terre, déchirée par l'amour. C'est cette nuit-là que je fis ma première rébellion véritable. Au lieu de rentrer, je pris la vieille Citroën de maman et filai vers Marseille. Les phares creusant des tunnels dans l'obscurité. La ville m'accueillit comme une amante indifférente, port grouillant. Odeur de poisson frit et de sel marin. Bars enfumés où les âmes perdues se frôlaient dans l'ombre. Je m'arrêtai au vieux port. Devant un café au néon clignotant nommé Le Phare. Là, assis à une terrasse trempée, je commandai un Ricard et observai les passants. Un couple d'hommes, main dans la main, riait sous un parapluie trop petit. Leur liberté me transperça comme une lame. Mais la solitude me rattrapa vite. J'appelai Benjamin depuis une cabine publique. La voix rauque d'alcool et de fatigue. Ne fais pas ça. Ben. Ne te marie pas pour moi. Il hésita. Puis, Sacha. Reviens. Papa veut te voir demain. Il y a une solution. Une solution. Le mot sonnait comme une menace voilée. Je raccrochai. Le combiné glissant de ma main moite. La mer Méditerranée mugissait au loin. Indomptable. Et je me demandais si j'aurais le courage de l'imiter. Le lendemain, je rentrai. Les yeux cernés. L'âme en lambeaux. Papa m'attendait dans le salon. Assis dans son fauteuil Voltaire. Un verre à la main. Benjamin se tenait en retrait. Les bras croisés. Assieds-toi. Fiston. La voix d'Henri était calme. Trop calme. Comme le silence avant l'orage. J'ai réfléchi. Ton penchant? On n'en parle plus. Tu travailles aux vignes. Tu te tais. Et on oublie. En échange, Benjamin épouse Claire. C'est le marché. Je le fixais? Incrédule. Un marché? Comme pour un lot de barriques? Et si je refuse, demandai-je. La gorge serrée.
Son regard se durcit. Deux éclats de silex. Alors tu pars. Sans rien. Et Benjamin paie pour tes erreurs. Benjamin tressaillit. Mais ne dit mot. La trahison me frappa de plein fouet, mon frère. Mon allié. Complice par silence. Je me levai. Les jambes flageolantes. Je ne serai pas la chaîne qui vous retient. Mais je ne vous laisserai pas non plus vous noyer dans cette folie. Et je sortis. Direction Paris. Où j'avais un ami d'enfance. Un certain Antoine. Qui m'avait promis un lit et une oreille. La route défilait. Sinueuse. Comme les tournants de ma vie. Provence s'effaçait dans le rétroviseur. Mais son fantôme me collait à la peau. À Paris. La capitale m'avala tout cru. Les boulevards haussmanniens. Les cafés bondés. La Seine qui charriait ses secrets millénaires où tout cela était un tourbillon de possibilités. Antoine. Un graphiste excentrique aux boucles rousses et au sourire contagieux. M'accueillit dans son atelier du Marais. Sacha. Mon Dieu. Tu as une tête de poète en exil. Raconte. Et je racontai. Les mots coulant comme un vin trop corsé, le rejet. Le mariage forcé. La rébellion naissante. Il m'offrit un café serré et un conseil, va au Moulin Rouge ce soir. Danse. Oublie. Ou trouve quelqu'un qui te rappelle que l'amour n'est pas une malédiction. Le Moulin Rouge fut une révélation. Les lumières criardes. Les plumes et les strass. La musique qui pulsait comme un cœur affolé. Je m'y perdis dans la foule. Un verre de champagne à la main. Observant les corps qui se frôlaient sans honte. C'est là que je le vis pour la première fois, Benjamin. Non. Pas mon frère, un autre Benjamin. Un mirage parisien aux yeux verts et au sourire en coin. Il dansait seul. Avec une grâce féline. Chemise blanche ouverte sur un torse allé. Nos regards se croisèrent au milieu du chaos. Et ce fut comme si le monde s'arrêtait. Il s'approcha. Sa voix un murmure chaud, tu sembles perdu. Veux-tu que je te guide? Nous parlâmes toute la nuit. Perché sur un tabouret au bar. Ignorant la fatigue. Il s'appelait Benjamin Laurent. 30 ans. Professeur d'histoire à la Sorbonne. Originaire de Lyon mais adopté par Paris comme un amant volage. J'ai fui une famille qui voulait me mouler en avocat d'affaires. Confia-t-il. Ses doigts effleurant les miens. Et toi? Qu'est-ce qui t'amène dans ce cirque? Je lui racontai tout. Ou presque, la Provence. Le rejet. Le frère sacrifié. Ses yeux s'assombrirent. L'amour n'est pas un fardeau à porter seul. Sacha. Laisse-moi t'aider à le transformer en arme. Cette nuit marqua le début. Des promenades le long de la Seine au lever du soleil. Des dîners improvisés dans des bistrots cachés. Des baisers volés sous les arches du pont des Arts. Benjamin était un feu doux. Consumant sans brûler, il écoutait mes peurs. Caressait mes doutes. Me rappelait que mon corps, mes désirs, étaient dignes d'être célébrés. Pour la première fois, je me sentis entier. Non pas rejeté, mais choisi. Pourtant, au fond de moi, la Provence grondait. Un appel lancinant. Benjamin mon frère m'envoyait des messages sporadiques, papa insiste. Le mariage est fixé dans 1 mois. Reviens. Sacha. Je résistais, m'accrochant à ce nouvel amour comme à une bouée. Mais le destin, ce farceur cruel, avait d'autres plans. Un appel de maman. Un soir de tempête, ton père est malade. Sacha. Son cœur. Il demande après toi. Je raccrochai. Le combiné tremblant dans ma main. Benjamin me serra contre lui. Son souffle chaud contre mon cou.
Va voir. Affronte-le. Pour toi. Pour nous. US? Ce mot, si simple, me terrifia et m'exalta. J'étais amoureux. Profondément. Et cela changeait tout. Le retour en Provence fut un voyage initiatique. Le TGV filant à travers les paysages changeant comme mes humeurs. Benjamin m'accompagna. Sa présence un rempart contre la tempête à venir. À la gare d'Avignon. L'air sec et parfumé me frappa comme un reproche. La masse nous attendait. Silhouette sombre contre le ciel plombé. Papa était alité. Amaigri. Ses yeux creux fixés sur la fenêtre. À mon entrée. Il ne hurla pas. Il pleura. Fiston. J'ai eu tort. Mais la ruine nous guette. Claire. C'est le seul moyen. Benjamin, mon frère, se tenait au chevet. Les traits tirés. Sacha? Murmura-t-il. J'ai essayé de refuser. Mais papa. Sa voix se brisa. Et je vis la vérité, il avait cédé. Par amour filial dévorant. La veuve Claire arriva le lendemain. Une femme aux cheveux noirs noués en chignon sévère. Yeux verts comme des olives amères. Elle était belle. D'une beauté austère. Et son fils? Un gamin timide nommé Lucas. Se cachait derrière ses jupes. Le dîner fut une comédie tragique, toast à l'avenir. Rire forcé. Et sous la table? La main de mon Benjamin l'amant en serrant la mienne. La nuit. Dans ma chambre d'enfant. Les murs se refermèrent sur moi. Benjamin l'amant glissa dans mon lit. Ses lèvres effleurant mon oreille, nous allons les sauver. À notre façon. Ces mots étaient un serment. Mais je sentais l'orage gronder. Le mariage approchait. Et avec lui. Le point de non-retour. Les semaines précédant le mariage furent un ballet macabre. Où chaque pas dansait sur le fil du rasoir. La Provence? Avec ses champs de blé doré et ses cyprès sentinelles. Se parait d'un voile nuptial hypocrite, guirlande de lavande tressée au portail. Invitation calligraphiée sur papier vélin. Et le bourdonnement incessant des préparatifs qui masquaient le malaise ambiant. Papa. Remis sur pied par un miracle de cortisone et de volonté. Dirigeait les opérations depuis son bureau encombré de factures. C'est pour le domaine. Répétait-il comme un mantra. Ignorant les regards fuyants de maman. Benjamin mon frère. Le futur époux. S'était mué en automate, essayage de costume à Aix-en-Provence. Dîner avec Claire où il hochait la tête aux anecdotes sur son défunt mari à un banquier lyonnais emporté par un cancer fulgurant. Elle est gentille. Me confia-t-il un après-midi. Alors que nous taillions les vignes côte à côte. Nos sécateurs claquant en rythme. Et Lucas. Il a besoin d'un père. Ses yeux évitaient les miens. Fixés sur l'horizon où le Luberon se dressait comme un mur impénétrable. Je posai ma main sur son épaule. Sentant la tension en lui comme un câble prêt à rompre. Ben. L'amour ne se négocie pas comme un contrat de vendange. Tu mérites plus. Il se tourna enfin. Et ce que je lus dans son regard me glaça, du ressentiment. Et toi? Sacha? Ton pari. Ton professeur. C'est ça. Ta liberté? Fuir et laisser les autres ramasser les éclats? Les mots me frappèrent comme une gifle. Était-ce cela? La vérité? Mon coming out? Ma rébellion? N'avait-il fait qu'accélérer la chute? Je lâchai le sécateur. Qui tomba dans la poussière avec un bruit sourd. Je ne fuis pas. Je combats. Pour toi aussi. Mais il secoua la tête. Un sourire amer aux lèvres. Trop tard. Le prêtre est réservé. La date est fixée.
Mon Benjamin, celui du Marais. Aux yeux verts comme la Méditerranée en furie était mon ancre dans cette mer de contradictions. Il avait pris un congé sabbatique pour rester à mes côtés. Logeant dans une chambre d'hôte voisine. Un mas au volet bleu surplombant la vallée du Rhône. Nos rendez-vous étaient volés, 1 heure au lever du soleil. Cachés dans les ruelles d'un village perché comme Gordes. Où nous nous embrassions contre des murs de pierre tiède, ou la nuit. Quand la maison dormait. Il escaladait le mur du jardin pour se glisser dans ma chambre. Tu es mon rebelle. Murmurait-il. Ses doigts traçant des cartes invisibles sur ma peau. Et je suis ton complice. Pourtant. L'amour, ce feu doux, commençait à consumer ses bords. Je le sentais dans ses silences. Quand il fixait la fenêtre pendant que je parlais de mon frère. Un soir, après un dîner tendu où Claire avait évoqué l'harmonie familiale avec un zèle missionnaire. Nous nous promenâmes le long d'un canal bordé de platanes centenaires. L'eau clapota doucement, reflétant les étoiles naissantes. Sacha, dit-il enfin, s'arrêtant pour cueillir une feuille jaunissante. Et si on partait? Toi et moi. Laisser cette Provence pourrir dans ses traditions. Son ton était léger. Mais ses yeux suppliaient. Je m'arrêtai. Le cœur serré. Partir? Abandonner Benjamin mon frère à son sort? Maman? Qui tricotait en silence ses regrets. Papa. Ce géant d'argile fissuré? Je ne peux pas. Ben. Pas encore. Il faut que je les affronte. Que je brise ce cycle. Il hocha la tête. Mais la déception voila son regard. Ce fut notre premier vrai conflit. Un murmure de tempête, l'amour véritable libère. Sacha. Pas en chaîne. Ces mots résonnèrent en moi comme un écho de mon propre dilemme. Le conflit s'envenima avec l'arrivée des invités. La sœur de Claire, une avocate parisienne nommée Isabelle, flairait le malaise comme un chien de chasse. Lors d'un apéritif sous le péristyle, elle me coinça près de la fontaine. Votre frère est nerveux. Sacha. Et vous? Vous avez l'air d'un fantôme. Qu'est-ce qui se trame ici? Ses yeux perçants, soulignés de crayons noirs, me transpercèrent. Je balbutiai quelque chose sur les traditions familiales. Mais elle rit. Un son sec comme un craquement de branches. Les traditions? Ou la peur? J'ai vu des mariages comme ça finir en divorce sanglant. Sauvez-le. Si vous l'aimez. Ces paroles me hantèrent. Était-ce à moi de sauver Benjamin? Ou étais-je égoïste? Protégeant mon propre bonheur au prix de sa résignation? Cette nuit-là, je confrontai mon frère dans la cave au vin. Entouré de fûts sombres qui exhalaient des arômes de chêne et de fruits rouges. Annule. Ben. Dis non. Il remplit 2 verres de notre meilleur rouge. Un millésime 2015. Et en avala une gorgée d'un trait. Et après? Papa fait une rechute? Le domaine est saisi? Tu crois que ton amour parisien paiera les dettes? Sa voix montait. Un crescendo de frustration. Tu as toujours été le rêveur. Sacha. Moi. Je suis le réel. Les larmes me piquèrent les yeux. Le réel? C'est une cage. Regarde-toi, tu trembles rien qu'à l'idée de dire non. Il posa son verre. Les poings serrés. Et toi? Tu crois que c'est facile d'être le bon fils? De porter tout ça pour que tu puisses être toi? La révélation me frappa, sa loyauté n'était pas complaisance. Mais sacrifice. Il m'aimait assez pour se taire. Pour endosser le fardeau que mon identité avait alourdi. Je l'étreignis. Un hugue fraternel chargé de regrets. On va trouver une autre voie. Ensemble. Mais le destin.
Ce marionnettiste sadique tira ses ficelles plus fort. Le lendemain. Un appel d'Antoine depuis Paris. Sacha. J'ai entendu des rumeurs. Ton père a contacté un notaire pour déshériter qui? Toi. Je parie. Et Benjamin signe des papiers pour le mariage qui lie le domaine à Claire pour de bon. Mon sang se glaça. Déshérité? Pour un amour que je n'avais même pas imposé? Je raccrochai. Courant vers la maison. Papa était dans son bureau. Penché sur des documents jaunis. C'est vrai, demandai-je. La voix éraillée. Il leva les yeux. Impassible. Tu as choisi ton chemin. Fiston. Le mien protège ceux qui restent. La trahison était là. Nu. Un poignard en plein cœur. Mon propre père. Me rayant de la carte familiale comme un vignoble stérile. Je sortis en claquant la porte. Fonçant vers le mas de Benjamin Lamant. Il m'accueillit. Torse nu. Une tasse de thé à la main. Qu'est-ce qui se passe? Je m'effondrai dans ses bras. Sanglotant comme un enfant. Il me jette. Pour de bon. Ébène. Il signe sa vie. Nous passâmes la nuit à ourdir un plan fou, confronter Claire. Révéler la coercition. Peut-être même fuguer avec mon frère. Mais au matin. Un coup de théâtre, Lucas. Le fils de Claire me trouva dans le jardin. Un ballon de foot à la main. Tonton Sacha, dit-il d'une voix fluette. Maman pleure la nuit. Elle dit que c'est pour l'argent? Pas pour l'amour. L'innocence de l'enfant fissura ma rage. Claire n'était pas la vilainesse, elle était une veuve piégée. Comme nous tous. Le dîner ce soir-là fut le prélude à la tempête. Autour de la table massive en chêne. Sous les lustres à pampilles. Les tensions crépitaient comme un orage d'été. Papa porta un toast à l'union qui sauve. Claire sourit faiblement. Benjamin fixait son assiette. Maman triturait sa serviette. Moi. Je serrais la main de Benjamin Lamant sous la nappe. Son pouce caressant ma paume en morse, courage. Puis Isabelle, la sœur, lâcha la bombe, et si on parlait vrai? Ce mariage pue la desperation. Claire? Dis-leur. Le silence tomba. Lourd comme une chape de plomb. Claire posa sa fourchette. Les joues en feu. Henri. Vous me forcez la main. Pour les terres. Oui. Mais mon cœur. Il est ailleurs. Papa blêmit. Son verre tremblant. Mensonge. C'est le marché. Benjamin mon frère se leva d'un bond. Assez. Papa. C'est fini. Je ne signerai pas. Le chaos explosa, cri. Chaise renversée. Larmes. Je me tins en retrait. Le cœur battant. Tandis que Benjamin Lamant murmurait à mon oreille, c'est le début de la fin. Ou de la renaissance. Mais la réaction d'Henri fut fulgurante. Il pointa un doigt accusateur vers moi, c'est ta faute. Sacha. Ton vice qui corrompt tout. Et dans un geste de rage pure. Il balaya les couverts. Envoyant une assiette volée vers Benjamin Lamant. Qui esquiva de justesse. Le sang haut. Un filet minuscule d'une coupure au front tachait le linge blanc. Pas de violence gratuite. Juste l'expression brute d'une douleur ancestrale. Je bondis. Protégeant mon amour de mon corps. Touche-le. Et tu perds un fils de plus. La nuit s'acheva en conciliabule fiévreux. Claire et Isabelle partirent, promettant de revenir avec des avocats. Benjamin mon frère. Libéré par sa propre voix. M'étreignit, merci. Petit frère. J'ai eu peur. Papa.
Seul dans son bureau. Noya son chagrin dans le whisky. Et moi. Dans les bras de Benjamin Lamant. Sous les étoiles provençales. Je sentis pour la première fois l'espoir poindre, la rébellion n'était pas solitaire, elle était contagieuse. Pourtant. Le vrai orage couvait encore. Le lendemain. Un notaire débarqua. Porteur d'une clause cachée, si le mariage échouait. Le domaine passait à un cousin éloigné. Un spéculateur immobilier prêt à raser les vignes pour des villas de luxe. Papa. Acculé. Implora, Sacha. Aide-moi. Prouve que tu es des nôtres. Convainc Benjamin de signer. Ses yeux, rougis par les larmes, me suppliaient. Le dilemme me déchira, pardonner le rejet. Ou tenir bon pour l'amour? Je choisis la voie médiane. Celle du cœur. Avec Benjamin Lamant. Nous fouillâmes les archives familiales. Découvrant un testament ancien, grand-père. Un vigneron visionnaire. Avait légué une part secrète à des œuvres caritatives pour les âmes persécutées. Mon grand-père, bisexuel refoulé, avait semé les graines de notre salut. C'est ça. Notre héritage. Dit Benjamin. Ses lèvres contre les miennes. Pas les terres. Mais la liberté. Le jour du mariage arriva. Non pas en triomphe. Mais en confrontation. L'église du village. Avec ses vitraux chatoyants. Bruissait de murmures. Claire. En robe ivoire. Tremblait au bras d'Isabelle. Benjamin mon frère. Costume impeccable. Hésitait à l'autel. Papa. Au premier rang. Serrait son chapelet comme une arme. Moi. Avec mon amour à mes côtés. Je m'avançai. Attends. Ben. Écoute ça. Et je lus le testament. Voix claire dans le silence sacré. Le prêtre suspendit le rite. Papa se leva. Vacillant. Père. Il savait? Oui. Il savait. Et dans ce savoir, il avait pardonné d'avance. Les larmes coulèrent. Collectives. Cathartiques. Le mariage fut annulé. Non par haine. Mais par vérité. Claire embrassa Benjamin mon frère sur la joue, merci. Trouve ton chemin. Et nous? Les Duval? Sortîmes dans la lumière crue de midi. Main dans la main un frère. Amant? Survivant. Mais la paix fut éphémère. Le soir même. Un appel anonyme, le cousin spéculateur. Furieux. Menaçait de procès. La trahison. Cette fois. Venait de l'extérieur. Un écho du rejet paternel. Benjamin Lamant serra ma main, ensemble. Sacha. Toujours. Et je sus que la rébellion ne s'arrêtait pas à la porte de la masse. La trahison du cousin. Ce serpent tapi dans les plis de l'arbre généalogique. S'abattit sur nous comme un mistral déchaîné. Balayant les fragiles avancées de réconciliation. Il s'appelait Raoul Duval. Un oncle au second degré que personne n'avait vu depuis des lustres. Un parvenu lyonnais aux ongles manucurés et au sourire carnassier. Qui avait fait fortune dans l'immobilier spéculatif. Son coup de fil. Passé à papa en pleine nuit. Fut un ultimatum voilé, Henri. Le testament de père est caduc. Les vignes sont à moi si tu ne verses pas la somme due. Ou alors. Je construis des condos sur vos ruines poétiques. Papa raccrocha. Le visage cireux. Et pour la première fois. Il me chercha du regard. Sacha. Aide-moi. Aider? Après le rejet. Le marché sordide. La déshéritation fantôme? Mon cœur se crispa.
Un nœud gordien de rancune et de pitié. Benjamin l'amant. Assis à la table de la cuisine. Posa sa main sur la mienne. Un geste ancré dans la tendresse. On va se battre, Henri. Mais pas avec de l'argent. Avec la vérité. Papa le toisa. Méfiant à cet intrus parisien. Symbole de mon vice, mais hocha la tête. Épuisé. D'accord. Mais comment? Le plan naquit dans l'urgence. Un mélange de désespoir et d'ingéniosité. Avec l'aide d'Isabelle, l'avocate sœur de Claire, nous creusâmes les archives notariales d'Apt. Une ville perchée au marché coloré où les avocats en toge noire picoraient des olives entre deux plaidoiries. Les documents jaunis révélèrent une faille, Raoul avait falsifié une clause en 1998. Lors d'une crise financière familiale. Pour s'octroyer un droit de préemption. C'est de la fraude. Trancha Isabelle. Ses lunettes en écailles glissant sur son nez. Mais il faut des preuves. Et du temps. Tant que nous n'avions pas. Raoul lança l'assaut, huissier à la masse. Saisie provisoire sur les barriques. Et une campagne de rumeurs dans le village, les Duval. Ruinés par les folies du cadet sodomite. Les mots, murmurés au marché, me transpercèrent comme des aiguilles. Les anciens, qui m'avaient connu enfant courant pieds nus dans les vignes, me lançaient des regards en coin. Mélange de pitié et de jugement biblique. Maman, forte comme un olivier centenaire, les affronta, mon Sacha est un Duval. Point. Mais les murmures persistaient. Érodant notre unité naissante. Benjamin mon frère, libéré du mariage avorté, se jeta dans la bataille avec une ferveur nouvelle. Il contacta d'anciens camarades de fac, devenus journalistes à la Provence, pour exposer les magouilles de Raoul. C'est pour l'honneur, me dit-il un matin, alors que nous chargions des caisses de vin dans un camion pour une vente d'urgence à Marseille. Ses mains, noircies par la terre, tremblaient légèrement. Et pour toi, Sacha, j'ai été un lâche. Plus maintenant. Je l'étreignis, sentant nos cœurs battre à l'unisson en frères contre le monde. Mais la trahison la plus profonde vint de l'intérieur. Inattendue comme un coup de couteau dans le dos. Un soir, après une journée éreintante à négocier avec les créanciers, je surpris papa au téléphone dans le verger. Sa voix basse et suppliante, Raoul. Écoute. Sacha ne sait pas. Mais je peux te signer les papiers. Laisse Benjamin en dehors. C'est mon fardeau. Mon sang se figea. Il complotait? Pour me protéger. Ou par peur résiduelle de mon identité? Je reculai dans l'ombre des figuiers. Le cœur en lambeaux. Benjamin l'amant, qui m'avait suivi pour un moment de répit, me trouva effondré contre un tronc. « Qu'est-ce qui t'arrive » murmura-t-il, essuyant mes larmes du pouce. Je lui racontai. La voix brisée. Ses yeux s'assombrirent. Non de colère, mais de compréhension douloureuse. Henri t'aime. Sacha. À sa manière tordue. Il pense te sauver en se sacrifiant. Mais c'est de la folie. Nous restâmes là, enlacés sous les étoiles. Le parfum des figues mûres nous enveloppant comme un linceul. Cette nuit-là, notre amour s'approfondit dans l'intimité, ses caresses étaient des promesses. Ses baisers des serments contre l'abandon. Je ne te laisserai pas tomber. Chuchota Théil. Son corps contre le mien. Fusion de peau et d'âme. Pour la première fois, je crus en un futur où l'amour triomphait des chaînes familiales. Le lendemain, la confrontation fut inévitable. Je fis irruption dans le bureau de papa. Les documents en main, ceux d'Isabelle, prouvant la fraude de Raoul.
Qu'est-ce que tu faisais au téléphone, lancai-je. La voix tremblante de fureur contenue. Il sursauta. Son stylo roulant sur le bureau. Benjamin mon frère. Alerté par le bruit. Apparut sur le seuil. Suivi de maman. Le silence s'étira. Puis papa s'effondra, Je voulais te protéger. Raoul m'a promis de te laisser tranquille si je cédais. Ton mode de vie, ça l'énerve. Il dit que c'est une tache sur le nom du Val. La révélation me coupa le souffle. Même dans la crise. Mon orientation sexuelle était l'épouvantail brandi. Papa. C'est moi la tâche? Ou tes secrets? Tes marchés? Criai-je. Les poings serrés. Maman intervint. Posant une main apaisante sur mon bras, assez. Henri. Sacha est ton sang. Accepte-le. Ou perds-nous tous. Benjamin mon frère hocha la tête, on affronte Raoul ensemble. Pas de 10 dans l'ombre. La crise culmina lors d'une audience informelle au tribunal d'Avignon. Une salle aux lambris sombres où l'air sentait le vieux papier et la sueur nerveuse. Raoul. En costume gris anthracite. Ricana en nous voyant, la famille recomposée. Avec le petit Guéant héros? Pathétique. Ces mots étaient un venin calculé. Mais Benjamin l'amant. À mes côtés. Serra ma main sous la table un rappel silencieux de force. Isabelle plaida avec éloquence. Démontant la fraude clause par clause. Tandis que nos témoignages au papa admettant ses erreurs. Mon frère évoquant l'héritage moral de grand-père tissèrent un filet autour du spéculateur. Le juge. Un homme aux lunettes rondes et au regard perçant. Trancha en notre faveur, les vignes sauvées. Raoul condamné à des dommages et intérêts. Nous sortîmes dans la lumière aveuglante de la place de l'Horloge. Un triomphe amer. Papa m'étreignit maladroitement. Ses bras raides comme des branches mortes. Fiston. Je suis désolé. Pour tout. Ces mots, rauques, étaient une brèche dans son armure. Je hochai la tête. Les larmes aux yeux, on recommence. Papa. Sans condition. Mais la joie fut de courte durée. Ce soir-là. Lors d'une fête improvisée à la masse au barbecue fumant. Vin coulant à flot. Villageois réconciliés. Benjamin l'amant me tira à l'écart. Près de la fontaine murmurante. Son visage était grave. Ses yeux vert voilés. Sacha? J'ai une nouvelle. Un poste à la Sorbonne. Définitif. À Paris. Mon estomac se noie. Paris? Loin de la Provence. De ma famille renaissante? Et nous, murmurai-je. Il hésita. Puis, viens avec moi. Où? Reste. Mais je ne peux pas attendre éternellement. Le choix me transperça, l'amour contre les racines? La rébellion contre la stabilité? Je le serrai contre moi. Sentant son cœur battre contre le mien. Et su que la vraie trahison serait de nous trahir nous-mêmes. Les jours suivants furent un tourbillon émotionnel. Discussion interminable avec Benjamin mon frère. Qui m'encourageait, va. Sacha. Vie. La Provence sera toujours là. Maman tricotait un pull pour un futur neveu imaginaire. Symbole d'espoir. Papa. Dans un geste inattendu. Accrocha un tableau de moi à un autoportrait nu. Masculin. Fier dans le salon. Pour que tu saches que tu as ta place. Grognatait-il. Ému. Pourtant. Le doute me rongeait. Une nuit. Seul dans les vignes. Je criais vers les étoiles, pourquoi l'amour doit-il toujours exiger un sacrifice? Le vent répondit par un silence complice. Benjamin l'amant me rejoignit.
sa silhouette se découpant contre la lune. Parce qu'il est vivant. Sacha. Il grandit dans la douleur. Nous fîmes l'amour là. Sur la terre fertile. Un acte de communion avec la nature qui nous avait vu naître. Le point de rupture survint lors d'une visite surprise de Raoul. Non pour attaquer. Mais pour négocier une paix boiteuse, je retire les recours si vous me vendez un hectare. Pour mes regrets. Papa refusa. Droit comme un cyprès, non. Les Duval ne plient plus. Raoul partit. Vaincu. Mais ces mots empoisonnés lingèrent, votre fils gay vous a sauvé. Profitez-en. Avant qu'il ne vous quitte. Ces paroles semèrent le chaos en moi. Était-ce vrai? Mon amour pour Benjamin Lamant menaçait-il de nouveau la famille? Je confrontai papa, Raoul a raison. Je suis encore le problème. Il secoua la tête. Les yeux humides, non. Fiston. Tu es la solution. La preuve que l'amour, quel qu'il soit, fortifie. Libéré. Je fis mon choix. Devant la famille réunie. Sous le porche ruisselant d'une averse d'automne. Je pris la main de Benjamin Lamant. On part à Paris. Mais on revient. Souvent. La Provence est en nous. Les applaudissements fusèrent. Mêlés de larmes. Benjamin mon frère m'étreignit, fier de toi. Petit. Papa ajouta. D'une voix brisée, sois heureux. C'est tout ce que je veux. Mais la route vers le bonheur n'était pas lisse. En route pour Paris. Notre train s'arrêta net dans un tunnel. Panne électrique. Dans l'obscurité étouffante. Benjamin Lamant murmura, prêt pour l'inconnu? Je ris. Un son libérateur, avec toi. Oui. Paris nous accueillit non comme une conquête triomphale. Mais comme un amant capricieux. Alternant caresses ensoleillées et gifles pluvieuses. L'appartement de Benjamin Lamant. Un 2 pièces haussmannien dans le Marais. Avec ses moulures crème et ses fenêtres donnant sur une cour fleurie. Devint notre sanctuaire. Les premiers jours furent une lune de miel différée, matin paresseux enlacés dans des draps froissés. Café au lait slurp sur le balcon tandis que la ville s'éveillait en klaxons et en odeur de croissants chauds. C'est chez nous. Maintenant. Dit-il un matin. Ses lèvres effleurant mon épaule. Et je crus en cette utopie. Pourtant. L'ombre de la Provence planait. Un fantôme bienveillant mais insistant. Les appels de Benjamin mon frère arrivaient comme des missives d'un autre monde, les vendanges battent leur plein. Papa rit plus souvent. Viens pour Noël. Maman envoyait des colis de tapenade et de savon à la lavande. Avec des notes manuscrites, pour que Paris sente un peu la maison. Et papa. Dans un effort maladroit. M'écrivait des emails laconiques, les vignes poussent bien. Pense à toi. Ces liens. Tissés dans la douleur. Se renforçaient dans l'absence. Rappelant que la famille n'était pas une prison. Mais un filet de sécurité. Ma vie parisienne prit forme comme un tableau impressionniste, touche de couleur sur une toile blanche. Je trouvai un emploi dans une galerie d'art du quartier. Vendant des toiles abstraites aux touristes éblouis. Et en parallèle, je peignais au dénu masculin. Des paysages provençaux hantés par des ombres fraternelles. Des portraits de Benjamin Lamant où ses yeux verts capturaient l'âme du spectateur. Tu as du talent. Sacha? Me dit mon galeriste. Une femme aux cheveux argentés nommée Margot. Mais infusie plus d'émotion. Ton histoire. Et je le fis. Transformant le rejet en catharsis. La rébellion en célébration. Notre amour. Lui. Fleurissait dans l'intimité quotidienne. Les soirs. Après ses cours à la Sorbonne où il disséquait la Révolution française avec une passion contagieuse. Nous cuisinait des ratatouilles improvisées. Riant des échecs culinaires légumes trop mous. Herbes oubliées. Puis,
Lové sur le canapé usé. Nous parlions des heures, de ses peurs d'engagement. Né d'un père absent, de mes doutes sur l'acceptation. Vestige du cri paternel. L'amour, c'est se voir nu. Murmurait-il. Et nous le vivions. Corps et esprit entrelacés dans une danse lente et profonde. Mais le drame. Ce fidèle compagnon. Ne nous lâchez pas. Hiver venu. Une lettre arriva, Claire. La veuve, ex, avait été diagnostiquée d'un cancer. Stade avancé. Elle écrivait à Benjamin mon frère. Mais il m'avait forwardé le message, si tu reviens. Lucas aura besoin de stabilité. Pas de regret. Mon frère. Célibataire mais épanoui dans les vignes. Hésitait. Je l'aime? Peut-être? Confia-t-il au téléphone. Sa voix craquelait comme une terre sèche. Mais pas comme un mari. Comme un ami. Je l'encourageais, sois là pour elle. S'enchaîne. Le Noël en Provence fut un baume sur les plaies anciennes. La masse scintillait de guirlandes. L'air embaumait le bois de hêtre crépitant dans la cheminée. Papa. Plus frêle mais serein. Leva son verre, à Sacha et Benjamin. À l'amour qui guérit. Les mots, prononcés sans emphase, valurent une absolution. Claire arriva. Amaigrie mais rayonnante. Lucas sur les genoux. Isabelle, fidèle, avait négocié un traitement expérimental à Marseille. Benjamin mon frère lui prit la main. Un geste platonique chargé de tendresse. On affronte ça ensemble. Dit-il. Et pour la première fois. Je vis en lui non le martyr, mais l'homme libre. Pourtant. Au milieu des rires et des chants provençaux. Une fissure apparut dans mon paradis. Benjamin l'amant. Lors d'une promenade nocturne sous les lumières tamisées du village. Confia, Sacha. J'ai une offre. Un semestre à New York. Pour enseigner l'histoire coloniale. C'est une chance. Mais loin. New York. L'Amérique. Ce rêve hollywoodien de gratte-ciel et de jazz. M'attirait et m'effrayait. Et nous, demandai-je. Le froid mordant mes joues. Il s'arrêta sous un lampadaire. Son souffle formant des nuages. Viens. Ou attends-moi. Mais 6 mois. C'est long. Le doute s'insinua. Venimeux, allais-je le suivre? Abandonnant ma galerie naissante. Mes racines provençales? Où rester? Risquant la distance qui use les cœurs? Nous rentrâmes en silence. Le lit ce nuit-là fut un champ de bataille tendre, caresse hésitante. Baiser salé de larmes non versées. Le printemps ramena la décision. Claire s'améliora. Un miracle de chimiothérapie et de volonté. Et Benjamin mon frère organisa une fête pour célébrer au nom un mariage. Mais une alliance, Claire et lui partageraient la garde de Lucas. Une famille recomposée sans vœux sacrés. Tu m'as appris ça. Sacha? Me dit-il. Levant un verre de rosé frais. L'amour sans possession. Papa. Observant. Sourire un vrai sourire. Rit dans ses yeux. De retour à Paris. Je peignis frénétiquement une série intitulée « Rébellion intime ». Exposée chez Margot. Les critiques affluèrent. Comparant mes toiles à celles de Pierre et Gilles. Queer et provençal. Une vente record me libéra financièrement, va à New York. Sacha. Ville aventure. Benjamin l'amant. Emballant ses valises. Me serra, ensemble? Oui. Ensemble. L'aéroport Charles de Gaulle fut un adieu poignant à la France, maman pleurant doucement. Papa serrant ma main comme un étau. Benjamin mon frère m'étreignant, rapporte-moi des histoires d'amour américain. Le vol fut un limbe.
9 heures de turbulence intérieure. New York nous vomit dans son chaos exaltant, Manhattan bruissant. Central Park en fleurs. Loft aux baies vitrées où Benjamin enseignait à Columbia. La vie là-bas fut un tourbillon romantique, promenade main dans la main le long de l'Hudson. Dîner dans des dîners juifs où les pancakes dégoulinaient de sirop. Nuit d'amour avec vue sur l'Empire State illuminé. C'est comme un film. Riait-il. Et je acquiesçais. Peignant des toiles urbaines où les gratte-ciel se mêlaient à des cyprès imaginaires. Mais l'Amérique, avec son énergie brute, réveilla des fantômes, un collègue de Benjamin. Homophobe refoulé. Lâcha une blague blessante lors d'un pot, un article dans le New York Times sur les « familles traditionnelles en déclin » me rappela le cri de papa. Le climax survint lors d'une visite de Raoul Hoey. Lui, le traître repenti. En voyage d'affaires. Il nous invita à dîner au Plaza. Un cadre opulent de velours et de cristal. Je m'excuse. Sacha? Dit-il. Un scotch à la main. J'étais jaloux. De votre unité. Ces mots? Sincères? Peut-être. Mais quand il ajouta, est-on ami? Il te rend heureux? Le ton paternaliste raviva la rage. Benjamin Lamant intervint. Voix calme mais ferme, plus que quiconque. Et c'est tout ce qui compte. La soirée tourna au vinaigre quand Raoul. Éméché. Confia, Henri m'a écrit. Il regrette encore. Pas toi. Mais. Le scandale. Le scandale? Mon existence? Je quittai la table. Le cœur en feu. Courant dans les rues new-yorkaises pluvieuses. Benjamin me rattrapa sous un auvent. M'étreignant sous la averse. Ne laisse pas ça nous détruire. Nous pleurâmes ensemble. Puis rentrâmes. Faisant l'amour avec une urgence désespérée, un acte de réaffirmation. Où chaque toucher effaçait les ombres. De retour en France pour l'été. La Provence nous guérit. Claire en rémission. Lucas appelant Benjamin mon frère, papa d'honneur. Papa plantant un nouveau cépage résistant en symbole de renaissance. Lors d'une soirée au bord de la piscine. Sous un ciel étoilé. Papa me prit à part, fiston. Je t'ai rejeté par peur. De te perdre comme j'ai perdu mon propre frère. Gay lui aussi. Dans les années 70. Le sida. La révélation me sidéra. Son rejet n'était pas haine. Mais terreur ancestrale. Je suis fier de toi. Maintenant. Va. Vice. Libéré. Je proposai à Benjamin Lamant le mariage au nom légal. Mais symbolique. Lors d'une cérémonie provençale. Veux-tu être mon rebelle éternel? Il rit. Les yeux brillants, oui. Pour toujours. L'aube de notre union se leva sur la Provence en son plus bel apparat, un matin de septembre où le Mistral avait balayé les nuages. Laissant un ciel d'azur impitoyable et une lumière rasante qui dorait les vignes comme un tableau de Cézanne. La cérémonie, ourdie dans le secret des semaines précédentes, n'était pas une affaire d'église ou de paperasse, mais un rituel païen, ancré dans la terre qui nous avait nourris. Nous avions choisi le plateau de Valençol, ce tapis violet de lavande qui s'étendait à perte de vue, bordé de chênes nains et de murets en pierre sèche. Pas de prêtre, mais un cercle d'âmes chéries, Benjamin mon frère, Claire et Lucas, maman et papa, Isabelle et même Antoine. Descendu de Paris avec un panier de fromage et un sourire espiègle. Benjamin Lamant au nom. Mon Benjamin. Tout court arriva le premier. Vêtu d'une chemise blanche immaculée et d'un pantalon de lin beige. Ses cheveux châtains ébouriffés par le vent. Il portait une couronne de lavande tressée par Lucas. Un geste enfantin qui le rendait vulnérable et divin. Je le suivis, le cœur battant la chamade.
Un bouquet de thym et de romarin à la main, herbe de Provence. Symbole de fidélité et de courage. Papa m'avait aidé à choisir la tenue, une veste en lin bleu nuit. Un clin d'œil à la Méditerranée. Tu es beau. Fiston. Avait-il murmuré. Les yeux humides. Et ces mots valaient toutes les absolutions du monde. Le rituel fut simple. Humain. Dénué de faste hollywoodien mais chargé d'émotions brutes. Benjamin mon frère. Autoproclamé maître de cérémonie. Nous fit face. Un vieux livre de poésie de Verlaine ouvert en main. Aujourd'hui. Nous célébrons non une possession. Mais une alliance. Sacha et Benjamin. Vous qui avez traversé le rejet. La trahison. La distance, promettez-vous l'honnêteté. La tendresse. La rébellion partagée? Nous répondîmes en chœur. Voix chevrotante, oui. Puis. Les vœux personnels, les miens. Un poème balbutiant sur les vignes qui plient mais ne rompent pas, les siens. Une promesse murmurée, je t'ai vu dans la foule du Moulin Rouge. Perdu mais entier. Je te vois encore. Et je te choisirai toujours. Les alliances étaient des anneaux d'argent martelés à la main par un artisan local. Gravés d'une initiale entrelacée et d'une grappe de raisin, hommage au domaine sauvé. Quand nous les échangeâmes. Sous les applaudissements émus. Papa s'avança. Posant une main sur nos épaules. J'ai été un père imparfait. Mais voir ça. Ça rachète tout. Claire. Les yeux brillants. Serra Lucas contre elle, l'amour. C'est contagieux. Merci de nous avoir montré. Le pique-nique qui suivit fut un festin provençal, aioli fumant. Tapenade sur pain croustillant. Fromage de chèvre frais et notre vin millésimé. Les rires fusèrent. Libérateurs. Tandis que le soleil déclinait en teintes orangées. Pourtant. Même dans cette idylle. L'humanisme se teinta de gravité. Isabelle. Un verre à la main. Nous confia son propre combat, j'ai une sœur. Lesbienne. Rejetée par sa famille. Votre histoire. Elle donne espoir. Antoine raconta ses nuits solitaires à Paris. Avant de trouver son partenaire. Et papa. Lors d'un moment calme. Révéla plus sur grand-père, il a aimé en secret. Écrit des lettres à un marin. Brûlé après sa mort. Ne brûlez pas les vôtres. Les gars. Laissez une trace. Ces confessions tissèrent un tapis de vulnérabilité. Rappelant que l'amour queer n'était pas une anomalie. Mais un fil dans la tapisserie humaine. La nuit tomba. Et nous dansâmes au son d'un accordéon porté par le vent, une valse lente où Benjamin et moi nous perdîmes l'un dans l'autre. Corps collés. Cœur synchrone. Prêt pour la suite, murmura-t-il. Son souffle chaud contre mon cou. La suite, un retour à New York pour finir le semestre. Puis Paris. Avec des allers-retours en Provence. Une vie nomade. Riche de strates. Toujours prêt. Avec toi. Répondis-je. Et nous scellâmes cela d'un baiser profond. Indifférent au regard bienveillant. Les mois suivants furent une symphonie de joie modeste et de défis surmontés. À New York. Mon exposition, Rébellion intime, fit un tabac au MoMA PS1. Attirant critiques et collectionneurs qui voyaient en mes toiles un pont entre l'Europe rurale et l'Amérique urbaine. Benjamin triompha à Columbia. Son cours sur « Les amours interdites dans l'histoire » devenant un must. Mais la distance avec la famille pesa, un appel paniqué de maman en papa avait une rechute cardiaque mineure nous renvoya en urgence. À la masse. Nous le trouvâmes fragile mais combatif. Entouré de Benjamin mon frère et Claire. Désormais partenaire en affaires pour un projet de cave coopérative. Restez. Implora-t-il. Mais nous savions, notre place était multiple. La guérison de papa fut l'occasion d'une conversation décisive, j'ai contacté une association. Dit-il.
Rougissant. Pour les parents d'enfants LGBT. Je veux apprendre. Un geste humble. Humaniste. Qui transforma notre lien en quelque chose de neuf, pas parfait, mais authentique. De retour à Paris. L'hiver nous enveloppa de son manteau neigeux. Nous adoptons un chat errant. Un félin gris aux yeux jaunes nommé Mistral. Qui ronronnait sur nos genoux lors des soirées lecture. Claire guérit complètement. Épousant finalement Isabelle dans une cérémonie lesbienne joyeuse à laquelle nous assistâmes. Lucas portant les alliances avec fierté. Benjamin mon frère trouva l'amour auprès d'un sommelier marseillais. Un homme doux au rire contagieux. Et le domaine du Val prospéra. Ouvert aux touristes queer en quête de retraite bienveillante. Un an jour pour jour après notre rituel. Nous revînmes à Valençol. La lavande avait fané. Mais les champs bruissaient de promesses. Assis en cercle. Nous partageâmes des histoires, rejets surmontés. Trahison pardonnée. Amour célébré. Papa. Tenant la main de maman. Conclut, la vie n'est pas un marché. C'est un don. Merci. Sacha. De nous l'avoir rappelé. Et moi. Enlacé à Benjamin. Sous ce ciel provençal éternel. Su que la rébellion n'était pas une fin. Mais un commencement. Un cycle humaniste où l'amour. Dans toutes ses formes. Tissait des racines plus fortes que n'importe quel rejet. La Provence. Paris. New York au tout lieu d'un même voyage, vers soi. Vers l'autre. Vers l'humanité partagée.